踏み出すステップはいつでも safe for you 早いもので国際 R コースというふうに、名前が変わって、中身も、毎年少しずつ、刷新しながら、3期生ということに、なりました。これから、1月には、今度次の留学に出発する生徒たち4期生が、おりますけれども、1年生の、生徒はこの3人の、発表を聞いて、さらにいろんな期待が、高まると思います。この1年間、しっかりとさまざまな困難に、当たりながら、それを解決して、しっかり1年間生活してきたこの3人の、成果を、見ていただければと思います。どうぞよろしくお願いいたします。それでは改めまして皆さんこんにちは。今日はですね、本当にお忙しい中ご来賓の方々にもおいでいただきまして本当にありがとうございます。今日はこれから3名の発表ということでございますが、常々言ってます。いつも、とにかく自分の目で見て確かめて、自分で課題を発見して自分でその解決策を考えていくということで、とにかくまずいろんな話を聞いただけじゃなくて自分の目で見て自分でやっぱり考えるということが一番大事なのかなというふうに思います。ということでですね、今日発表する3人はですね、それぞれ本当に異文化を体験することで言葉、食べ物、まさに空気とかいろんなものを違ったものを体験してきたかと思いますが、特にもう物の見方、考え方、価値観の違い等もですね、それぞれ一人一人の気づきがあったのではないかなというふうに思っております。3人ともですね、これからの人生に本当に大きな糧となる経験をしてきたものというふうに思っております。本校で標榜しております。これを機にですね、ぜひグローバルな人材になってほしい、そういうふうに思っております。プレゼンテーションが本当に大事です。自分の意見をしっかり言うということが一番大事ですので、今日はですね、自分たちが見てきて感じたこと、考えていること、それをですね、しっかりと、大きな声でということで、ちゃんと習ってきた英語でしっかり発表していただければというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。じゃあ今日はですね、皆さんと一緒に3人の発表を楽しみたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。Good morning everyone, I'm Ayane and I went to Australia for 2023 and then came back from there last month. So yeah, let's get started. Before starting my presentation, I will say thank you to my mom because she did everything to me, such as giving all the money for study abroad and to buy something there. I'm really appreciate that. This is my 2023. The reason of why I went to Australia is I had interested in studying abroad, Australian food, Australian culture. I've heard before the Australian people eat kangaroo's meat, so I want to make sure with my eyes. Also, I don't like cold temperature, freezing cold temperature, so I didn't choose Canada, I chose in Australia. I wanted to see how the school buildings look like. The first time when I saw my school, it was like a Harry Potter. The inside is gorgeous, the outside is classic. I was shocked when I learned on the public transportation for the first time. We can ride some buses and trams for free. Otherwise, we could ride all public transportation with our metro card, which is easy to take it. Also, we can pay the same price to ride on it even if the distance is different. However, it's not all good. There were also some bad things, such as people being too loud in the public transportation. For example, for the first time I rode public transportation, everyone was talking, calling people on the phone and taking their bikes on the tram. I was like,
Oh my gosh, that's totally different in Japan. Otherwise, I was also shocked when I saw people who were working with eating. In Japan, we can't do that, and everyone thinks that you're a rude person if you do that. But in Australia, most students doing that during recess and lunchtime. I wasn't comfortable with for the first couple of months, but now I'm used to that. This is my city called Randall. We can buy clothes, shoes, and jewelry shops. We can buy clothes, shoes, and jewelry in there. Also, there has a sale, which is such as Black Friday closing sale. Also, there is like a big bookstore in there, more than 25,000 books. It's not only Western book, but also have the Japanese books, European books, and cooking books. My host family. There are a member of three. My host mom and father living together, but their daughter is living with her partner, with her dog. My host mother names is Debbie. She likes to move her body. In summer, she goes swimming to bother her neighborhood pool. And in winter, she jumps on the trampoline in evening or in the morning. She also likes hiking with her daughter. My host father is 60 years old too. She likes to eat chocolate. She likes to fix her cars. He also has a super car. The inside is fluffy, the outside is thick. And their daughter, Katrina, likes to take trip anywhere. She has been to Queensland, Tasmania, Turkey, America, and also in Japan too. She also likes to hiking with her mother. This is my time schedule. 2, 4, and 5 period is double lesson, which means 80 minutes each classes. I went to Maryville High School. There are more than 1,000 students there. On Mondays, Wednesday, and Friday, school start at 8:25, finish at 3:15. On Tuesday and Thursday, school start at 9:20 to finish at 3:15. There are lots of blocks. I think more than 4 blocks. There is a science block, technology block, gym, library, canteen. I had an excursion when I was in ISEC, which is the International Students course. We went to the beach and did surfing and snorkeling. This was my first time to do that, so it was really fantastic to do that. Nearly November, we can join the school event. It's called Color Run. In this event, people run around the ground wearing a white t-shirts and wearing white shirts. A few seconds later, teacher throw colored dye on their clothes. In addition, this school also has a casual day every month, which is we can wear casual clothes. I met a lot of friends there, especially students from Korea, Hong Kong, Vietnamese, Australian, and French background. We all got getting along well. We went to some restaurants and mystery house, shopping, and illumination. Everything was great. I clearly remember that before my French friends went to back her hometown, we went to an Italian restaurant and ate pizzas. After that, I went to the city with my French friends. The time was after 6 o'clock, so most shops were closed. So we walked around there and we went to markets to eat ice cream. I had a great time with them before saying goodbye. 留学を手伝ってくれた人たちと先生たちと機会をくれた先生たちにとても感謝してます。あと一緒に行ったゆうちゃんにもめちゃめちゃ感謝してます。ありがとうございました。Thank you for your attention. I hope you guys enjoy my presentation. Thank you. I
Hello everyone, it's you from Joel. I came back from Australia for after 11 months, and the chapter of my life I spent Australia has become an invaluable memory. I'm gonna talk about my adventure in Australia. 2023 was the hardest year of my life for sure. It felt like I was going on an adventure by myself. However, I was able to take on the challenging adventure with joy. I'm really proud of myself. This study abroad has totally made some unforgettable memories for this teenager. By the way, do you know how Australians greet each other? They say, "Good day, mate. How's it going, mate?" instead of "Hello, how are you?" Of course, some people use "Hello, how are you?" as well, but most people use "How's it going, mate?" Isn't it cool? I love the way they greeted each other like that. I found it really interesting to discover the Aussie accent in Australia, their unique way of speaking. It was cool to notice those differences and learn some new expressions. This is the table of contents for my presentation. I will talk reason for studying abroad, introduce my city and school, class schedule, and host family. First, why I wanted to study abroad. When I went overseas for the first time, it was to Hawaii. I liked the open-minded vibe and people's friendliness, which was unlike Japan. I wanted to live abroad to directly experience and feel the cultural differences. That's why I decided to go overseas. I want to introduce Adelaide, where I went. Adelaide is capital of South Australia, famous for art festivals like Adelaide Festival and Fringe. It's surrounded by parks, has landmarks like Adelaide Oval. Plus, Adelaide is known for wine region like the Barossa Valley, making it a hotspot for food and wine. Also, Adelaide is called a 20-minute city because everything you need is within 20 minutes distance and making it very convenient. If you go towards the town, it's way more city-like than Morioka, but just a bit outside, there's this calm and peaceful neighborhood, making it a super chill and relaxed town. Every evening, you get to see the sky in all those pretty colors, which is just so thing. This is one of the wineries where I went with my grandma and her sister. It looked nothing like a winery, but it was very artistic and lovely. Next, this is my school. I attended Charles Campbell College. It's called CCC for short. It's a school with about 1,100 students, including around 90 international students. It's famous for its outstanding performance art, like dance, music, and drama, and has a diverse student population from various countries. My school timetable was like this. I walked to school because it was a 5-minute walk from my house. We arrived at school by 8:40 every morning. On Mondays, classes are shortened, and we finish at 2:20 p.m. On the other days, we can leave at 3:10 p.m. Besides this lunch, there's a 20-minute recess after the second period. After completing a 3 months international student course called ISEC, I started choosing my own classes around July. Here are the classes I took. I took EAL, Food, General Science, Mathematics, House, Dance, and Digital Design. I was into dance class because I made awesome friends with local students. They were always super chill and friendly, making dance lessons the absolute highlight. We had 2 dance shows, painting our faces, took lots of pics, and even got to solo performances on stage. It was a good time. School was awesome with dress-up days like wearing casual clothes, becoming book characters, and locking sports days. My host family took great care of me. They are an Italian family. I lived with Tina, a kind and talented cook, and enjoyed her delicious pasta, risotto, and many other Italian dishes. She was cooking every day until almost 1 or 2 a.m. Waking up to the smell of her cooking always put me in a happy mood. Even though it was mostly just 2 of us, we enjoyed weekly dinners as well as lively and fun times with her children and grandchildren. Tina was loved by lots of people.
lots of people, and our houses was like a busy airport with people coming and going every day. With a large extended family, we often had parties with around 50 people. She took me to various places, allowing me to meet a lot of people. For my birthday, I partied with friends in the afternoon and celebrated with my host family in the evening. Tina prepared cakes, cooking, and gifts. It was a really special and happy day. Tina was amazing. She'd wait with a light when I got home late, and even treated my grandmas to a fancy dinner when they visited. I gave her a flower the day I left, just so show my appreciation. I really look up to her as a person. She's the best host mom, and I want to keep in touch. I appreciate her and all my host family. I want to introduce someone special. Got this awesome friend from Vietnam. Her name is Vin. We've been tight since late January. Practically inseparable. She is super kind, reliable, and someone I really look up to. Spend our time together, almost like a family. Always bring a smile and sense of comfort. Our birthday is just a week apart, and we're so like it's almost like having a twin. When I left, she gave me this cool red scarf she spent ages knitting. This one. It's super special to me. Wanna be friends with her forever and catch up regularly. Always wishing her happiness. In the end, 日本語で喋ります。最後に、当たり前ではない貴重な経験をさせてくれた家族、留学中も私をそばで支えてくれ、帰国した時もお帰りと出迎えてくれたこと、家族の大切さを改めて知りました。一緒に約1年間切磋琢磨して頑張ったあやねちゃん、そして私の留学に携わってくれた先生方や関係者の皆さん、とても感謝しています。留学で得た人生の経験値と留学で分かった自分の強みを今後の生活と進路に生かしていきたいです。ありがとうございました。Hi, Kyolamai. This is Yuki from Tuao. I'm going to talk about my study abroad in New Zealand. I will follow this order: the purpose of study abroad, and about school life, and host family and roommate, and what I done at this study abroad, and how I want to use of these experience in the future. So first, I'm going to talk about what I decided to study abroad. The biggest reason is to improve my accent and become more fluent. Next reason is gain intercultural understanding. So honestly, I had no idea about intercultural understanding, so I just wanted to experience that. So third one is I wanted to know about my hometown from the view of the different country and different angles. Also, I was curious about what my hometown looks like from the outside. The final reason is that I wanted to be like Mary Oikawa. Actually, she's my biggest hero. I admired her when I was junior high school. Then I decided to come to Chuo High School and study abroad. So next I'm going to talk about Automotive College and school life. Automotive College is located in Automotive in Tauranga and was established in 1965. There are around 2,000 students. The school has students from year 9 to 13. Each grade is on the quota system, so there are 4 terms in school year. Term 1 starts in January and school year ends in December. The school year has 2 months of school day and 2 weeks of holiday for each term. But term 3 and 4 have a lot of exam days. For me, school ended on 2nd of November, so I had about a month and a half of holidays. So this is my timetable. I took ESOL, science, math, visual, and outdoor education. ESOL is the International Student English class. There are a lot of Korean students and Filipinos. Also, there were some Japanese people in term 1. I was in year 11, so I had to study math and science because there are compulsory subjects. Especially for year 9 to 11. Science was difficult because level 1 science included biology, physics,
genetics, and chemistry. It was really challenging for me. Also, there was an exam and some reports every time in automotive college, especially in senior year. Because of this, I was able to keep my motivation to learn. But the exam style is totally different, so I was confused, but I did it. So next I would like to introduce my host family. I live with the common family. My host mother's name is June and my host father is Peter. They have 3 sons, 2 daughters, and 6 grandchildren. I was lucky to able to live with 5 different roommates throughout the terms. One of my favorite memories is my host family celebrating my birthday. I remember being really happy because I was feeling down and homesick at that time. Next, I would like to talk about intercultural understanding. So actually, my roommates are from Germany and Italy, so I had many chances to communicate with them. Although I had different roommates at different times. I lived with the Yanis, Itri, Arvin, Ben, and Felix. The most difficult thing was the cultural difference, and it was really hard to recognize cultural customs or their own behaviors. For example, lifetime is different, late night mobile phone problem, difference in food taste between me and my roommates, and differences in the routine after waking up. The most interesting fact is New Zealand is the exact opposite side of Europe. So daytime and midnight is totally different. So my roommate often called their friends in Germany and Italy at midnight. Because of this, there was some trouble with being between my host family and roommates. From these experiences, I think it's really important to say every morning, to say hi every morning, and good communication and little conversation are really important in cultural understanding. I could not communicate with the roommate in term 1 and 2, so our relation was not really good. But I communicated a lot of time in term 3 and 4, so I was able to build up a good communication, a good relationship with my roommates. So next I would like to talk about my daily life in New Zealand. I have experienced a lot of culture shock, especially homesick. My homesick lasted really long. I struggled with it for the first 3 months. The biggest culture shock was lunchbox. Because before I went to New Zealand, my parents always made a yummy lunch for me every day. But in New Zealand, the lunchbox looks really poor. Also at that time, I was feeling down and depressed. So this made me feel even more depressed. So I want to talk about homesickness a little because it's really hard to overcome until you get used to being there. So I think these ideas are really effective when you struggle with homesickness. So just to try a lot of things, make new friends, have a lot of conversations, always smile and yes man, go out and chill, try participating in a lot of activities, forget all the negative feelings. These are really effective. So lastly, I want to talk about my hometown. So what would you do if someone asked you, how much do you love your hometown? When I talk with the New Zealand locals, they often ask me about my hometown. So what's your hometown like? And can you tell me about your hometown? The first few months I couldn't answer that question because I didn't know about my hometown. My roommates were able to explain about their town and country, so I was really embarrassed. So when I live in New Zealand, it's really easy to find a good thing about. So for example, like enjoys nature, a lot of historical places, the weather is really good, and the locals are really nice and really tidy everywhere, and I love Tauranga. But I just realized there is the same thing in my hometown. Morioka also have great nature and locals is really nice and the weather is really nice too. So, and now I can tell you how much I love Morioka. Actually, that was the biggest change in my feeling and after study abroad. 私は今回の留学を通して英語力の向上の他に異文化理解やさまざまな方向から物事を考えるという力がつきました。特に盛岡についてもう一度見直すことができました。
このような素敵な機会やたくさんのサポートをしてくださった両親や先生方にとても感謝しています。またニュージーランドは一人の留学のため最初の数ヶ月はとても辛い期間が続くと思いますが、たくさんいろんな経験をして楽しんできてください。So thank you so much. Kakitiano Tirakoe. オーストラリアは自然がたくさんでやりたいこともたくさん見つかると思うしあとホストファミリーもいい人たちばっかだからまず自分から何かを話したいとか何かをしたいっていうのを伝えれば彼女たちも答えてくれると思うので頑張ってください。私は留学で、飛行機に降りる直前まではすっごい楽しみで仕方がなかったんですけど降りてからの、ホストマザーたちとどんな会話をしようとかすごい急に考えちゃってすっごい緊張して泣きそうになっちゃったんですけどでも意外と会ってみたらいい人たちばっかりだし、自分たちが緊張してるし英語喋れないって思う気持ちもちゃんと分かってくれてるので、安心して自分の意思をちゃんと伝えて、信頼と、ホストマザーたちも責任感を持ってやってくれてるので、そういうのを分かり合って自分勝手な行動をしたりしないように一日一日を大切に過ごしてほしいなと思います。頑張ってください。僕はとにかく最初の3ヶ月間ホームシックが続いて学校に行っても学校のトイレでずっと泣いてるみたいな日々が続いたんですけどその中で一番大事だなと思ったのはやっぱり学校の中央の先生方だったり現地の学校もサポートはしてくれるんですけど一番大事なのはそのサポートを受けて最終的には自分で行動に移すまでが一番大事っていうのを特に1年間の中で学びました。頑張りすぎる必要はないと思うのでとにかく楽しみながら1年間過ごせればいいんじゃないかなと思います。頑張ってください。今日は、先輩方が、留学先での、リアルな学校生活や日本の先での出来事が聞けてとても参考になりました。私も先輩方のように留学を通して自分のためになることをして楽しんで精一杯頑張りたいと思います。よろしくお願いします。頑張ってきます。はじめまして、私は盛岡市内でコミュニケーションやスピーチ、プレゼンテーションなどの研修や講座をしております、高橋美香と申します。まずはお帰りなさい。そして今日のプレゼンテーションすごく楽しく見させていただきました。私普段コミュニケーションとかプレゼンテーションを教えておりまして、こちらの R コースさんでも2年前からまずは日本語でのコミュニケーションが大事だよということでいろいろなことを3ヶ月間集中講座でお伝えしてるんですけれども、こういった報告とかのプレゼンテーションって起こった出来事をただ伝えても面白くないんです。人の心に残るプレゼンテーションや報告をするためにはまず聞いてる人との空間を共有する、問いかけたり何だと思いますかっていうふうに質問をしたり会話をする。あとはユーモアですよね。3人それぞれがさまざまなユーモアとか工夫をしていたので楽しんで引き込まれるように見ることができました。タイトルでアドベンチャーってつけたりとか、カンガルーの肉が本当に食べるのかながきっかけだったとか、ホームシックの話とか、そういうところがすごくうまいなと思って聞いていました。で私も大学生の時に中国に1年間留学をしていたんです。で当時私は中国語も英語もそれなりに成績もよく自信を持っていました。でも実際に海外に行ってみたら
学校の授業というよりもまず周りの留学生仲間、また、宿舎のスタッフとのコミュニケーションの壁がすごく大きく立ちはだかったんですね。ですからやっぱり3人も言ってましたけれども、語学はもちろんなんだけれども、それ以前にコミュニケーションって大事だなっていうのを今改めて、実感しました。これから留学に行く皆さんもホームシックどうやって解決したのかなとか、最初の言葉の壁の前にどうやって自分でコミュニケーションの壁を乗り越えたのかなっていうのを経験した先輩たちからもっともっと詳しくお話を聞くといいんじゃないかなと思います。とにかく素晴らしい経験をしてきて、濃い数ヶ月を過ごしてきたんだなということが伝わりました。お疲れ様でした。ありがとうございました。皆さんはじめまして、こんにちは。私は盛岡で会社をやってるんですけれども、岩手のものづくりの企業が作った製品を海外に販売するという仕事をしております。で、実は私も16年前、その当時は R コースという名前じゃなかったんですけど、留学コースで1年間オーストラリアに行ってきました。当時担任は及川先生で大変お世話になりました。そうなんです。で、率直に思ったのが、皆さん本当に優秀でレベルが高いなと思って、私1年間やって帰ってきた時、こんなになんかスラスラ英語話したりとか、こういうプレゼンテーションできなかったなと思って、改めてやっぱり中央高校のグローバル教育のレベルの高さと、あと皆さんのインプットアウトプットの力がすごく身についているんだなということを感じました。皆さん最後の方はホームシックになられたとかっていう話もありましたけど、私も最初の3ヶ月すごいブレイクスルーするのが大変で、半年経ってようやく英語が耳についてきて、そこからどうアウトプットするかみたいなところですごく苦労したので、本当に今日のプレゼンは当時思い出しながら聞かせていただきました。きっとこれから、日本に戻ってきて現地とのギャップとか、またここで感じる新しいこととかあると思うんですけど、先ほど校長先生がおっしゃられたように、見て聞いて感じてきたことは、これから皆さんを支えていく糧になると思いますので、ぜひこれからも引き続き頑張っていただければと思いますし、次また留学に行く方々も先生とかですね、先輩の話を聞いて最大限アウトプットできるように頑張っていただければ、すごく大人としても嬉しいんじゃないかなと思います。今日は非常に楽しいプレゼンをありがとうございました。改めまして3人の方、本当にご苦労様でした。本当に英語の発音が素晴らしいなと思いました。やっぱり行ってきた甲斐があったのかなっていうふうに思います。それから今日の発表もいろいろそれぞれ自分の経験したことをですね、話してもらってよかったかなっていうふうに思います。それからホームステイ先に各国から来てる子らともいたということで、そこでのまたですね、考え方の違いとかいろんなことがあったかと思います。はい。さっきベトナムのこの話ありましたが、この前鎌倉先生と行ってベトナムちょっと呼ばれて行ってきてですね、今回はちょっと私が帰ってきて1週間ちょっとダウンしました。水がダメだったのかなと思ってですね、酒の飲み過ぎじゃないんですけどもダメだった前行った時はとにかく水は飲むなって言われたんですが、そういうふうに経験っていうのはすごくいろんなことありますし、今回はオーストラリアとニュージーランドですけども、特にも個人的にはアジアのですね、本当にエネルギッシュなところをみんなに見てもらいたいなっていう、そういうふうには考えてます。来年度また機会があればですね、それぞれ姉妹校の方に行く機会もあるかと思いますが、またフォーラム等で来た時には、皆さん活躍してもらいますので、ぜひですね、そこでまた頑張ってくれればなっていうふうに思います。本当に今日は3人とも素晴らしい発表でですね、本当にありがとうございました。はい、3人の皆さん、今日お疲れ様でした。毎年ですねやってるんですけど、今回人数少ないのでちょっと一人一人好評なのでね、武田さんですね、いろいろ細かく分析されてたので、学校生活とかね、交通手段のこととか人のこととかね、でこれだけ細かくやってたってことは、多分今どの子のよりも将来的に5年経って10年経って、あれこうだったなこうだったなっていうのをすごい思い出しながら、ずっとこの体験をね
今の自分とこう比較しながら使っていけるんじゃないかなと思って聞いてました。で、最後にね、ご両親への感謝っていうのも言ってたので、すごいやっぱり成長して戻ってきたんだなっていうのを感じました。中屋敷さんは、言語面でこう最初気づきがねあって、すごいなと、私も英語なのでこういうとこ気づくんだなと思って聞いてました。で途中でちょっと見てたんですけど、学校スマホ持ち込めないのでしょ。使っちゃダメですよね。どっち？うちの学校と中国語使えるよね、時間によってね。なのでやっぱりそれぞれその場によって違うんですよ。食べ物違う、それから文化違う、これはいいあれはいい、だから完全に向こうがいい、完全に日本がいいってことないですよね。この面はここいい、ここはここがいい、いろいろこう比較できるんだと思います。でね、中井さんも親への感謝っていうのはやっぱり述べてたので、すごいやっぱりすごく感じたんだなって思いました。で最後土田君が面白かったのがやっぱりホームシックっていうことで、お二人はホームシックにならなかった？一日だけ。中屋敷さんは大丈夫。さあ土田君、なんであなただけホームシックが長かったか分かりますか？分かる？なんだと思う？いや多分性格的にもうずっとお母さんみたいな感じだった。日本ででしょ。その通りです。甘えん坊だったんですよ。なので、お母さんいないとこだということで、でもそれを克服したっていうことで、すごいやっぱり成長したなっていうのを今日感じましたね。あともう一個面白かったのは Fall in love with my hometown っていうのがありましたけど、さっきね自分で言って気づいたかもしれないけど、ニュージーランドのここ好きあそこ好き自然が多いとかって言った中で、これ全部盛岡じゃんね。だからあなたはもともとここ好きなんですよ。地元も好きだし、お母さんも大好きだしね。そういうことで、ただ向こうに行って海外から日本を見てこう気づいた点っていうのもあると思いますので、ぜひこれからもね、皆さん3人とも、親への感謝っていうのがあったのですごく良かったなと思いました。で、今日は1年生ですね、今度出発する人もいるので、その公表も含めて、これ毎回言うんですけども、私から2つね、提案じゃないな、今度行く方にね、こういうことを考えてねっていうことで、1個目 When you are in Rome、ローマに行くわけじゃないでしょうけどね、Do as the Romans do、日本語にするとですね、郷に行っては郷に従えって言いますが、今の3人の話を聞いてもそうだと思うけど、その場所でするべきこと、しなきゃならないこと、しちゃいけないことっていうのがあるので、その場に合わせてください。だから日本にいるときは当然日本のやり方をするのよ。オーストラリアにはオーストラリアで、ニュージーランドはニュージーランドですよね。で、あとはもう一個はですね、これ土田君の中にあったんですけど、いろんなことにトライするということで、トライエニシングですね、いろんなことをトライしてください。なんか話聞いたら土田君なんかバンジージャンプやったですよね。バンジージャンプやれとは言わないですよ、やれとは言わないですけども、いろんなこと、自分のしたことないもの、食べたことないもの、私も実は、チャールズ・キャンベルは行ったことあるんですね。でカンガルーも食べました、美味しかったです、はい。あの時はワニも食べました、美味しかったです、はい。で、私もそうです、いろんなことをチャレンジしたいなと思いますので、別に無理してね何かしろというわけじゃなくて、自分がこれはやってみようというものは、進んでやってみたら、新しい、自分も見つかるんじゃないかなと思います。片野さんが言った通りですね、実は毎回こうパワーアップしてるなというふうに感じますので、ぜひ、次に行く方たちもね、目標を持っていって大きくなって帰ってきてほしいと思います。はい、ありがとうございます。ニアールの筒井ゆきです。私はニュージーランドに1年間留学をしました。その中で一人だったため、たくさんわからないことや変更しない点が多々ありましたが、盛岡中央高校のサポートのおかげで1年間達成することができました。ありがとうございました。ニアールの中屋敷優です。私は1年間オーストラリアに留学をしていました。今から、留学に行く1年生の皆さん、多分すごい緊張してるとは思うんですけど、ホストファミリーたちや現地でできるお友達のみんなが助けてくれると思うので、自分を信じて頑張ってきてください。ニアールの久保です。オーストラリアに1年間行きました。
あっちで気分が下がったり、あと気持ち的になんかもう何もしたくないとか、そういう時に支えてくださったお母さんにすごい感謝の気持ちを伝えたいと思います。金銭的にも気持ち的にも支えてくれてありがとうございました。頑張れ1年生。